à mon avis, on va en trouver un. Je m'appelle Naya Bessé Altimani et j'ai 10 ans. Et puis aujourd'hui, je suis allée voir si on pouvait sauver quelques oiseaux. On vient chercher des oiseaux qui s'échouent ici à cause des tempêtes. Et donc là, on en a trouvé un, mais il est mort. Là, il n'a pas de bague. On va lui mettre un bout de ficelle. On va le prendre en photo. Puis il y a une feuille où on va marquer la race, la date, la plage, tout sur l'oiseau. Bah oui, je trouve ça triste, tous ces oiseaux morts. Il y en a plein. D'abord, on fait ça. Il y en a plein. Oui, c'est guillemot. Attends. Il a un grand bec. Attends, c'est coupé. Bon, moi, on en a trouvé. 1, 2, 3, 4, 5. On en a 5. Non, 1, 2, 3. Attends. 1, 2, 3, 4. 4. 4. 5 plus celui tout en bas. Et la dernière fois, on en avait trouvé 8. Je préférerais en trouver le moins de morts possible et en trouver le plus juste. Ouais. Des oiseaux s'échouent sur nos plages, les macarets et les guillemots surtout, et on essaye de les sauver parce qu'ils se prennent dans les tempêtes et soit ils meurent d'épuisement ou des fois ils s'échouent sur nos côtes encore vivants et on peut les soigner. À mon avis, ils en ont trouvé 5000 de survivants. À peu près 5000, oui. Je ne sais pas s'il fallait appeler avant. Ils les ont amenés au centre de secours. Donc là, en fait, ils arrivent en hypothermie avec des températures allant de 35 à 37 degrés, alors que normalement, un oiseau marin, c'est censé être à 40-41 degrés de température corporelle. Ils sont complètement épuisés et dénutris. C'est une situation de crise et tous les centres sont en situation de crise là sur le littoral. On a plus d'une centaine d'oiseaux marins à traiter en plus de ce qu'il y a à traiter d'habitude. C'est le matin, poids, température. On met une sonde gastrique dans l'estomac avec de l'hydratant et des médicaments, vitamines et tout ce qu'il faut. Après, il faut les nourrir, donc comme ils sont quand même plus d'une centaine. Il faut tout nettoyer. Donc là, depuis 6 heures, c'est ce qu'on fait. On nettoie tout. À midi, on recommence, on redonne à manger. Et le soir, on refait pareil. Ils sont en très très grande majorité, c'est quasiment que des guillemots de Troïde qui sont ici. Il y a des macareux moines. On a eu quelques pingouins tordas. Là, on en a 2 en vie sur le centre. Et juste à côté de toi, on a des fous de bassin. C'est le dérèglement climatique qui fait qu'il y a des tempêtes qui sont de plus en plus fréquentes et violentes. Et pas que, parce qu'il y a aussi la surpêche qui a fait que certains poissons ne sont plus à profusion. Et ensuite, avec les tempêtes, il y a les bateaux qui dégazent. Et il est complètement mazouté, hein, l'oiseau. Tout ça, c'est du mazout. Il est censé être blanc et juste le bout des plumes noires. Tous les centres de soins sont vraiment en période de crise. Et c'est des centaines d'animaux qui arrivent vivants. Mais après, sur les plages, c'est des milliers de cadavres qui sont retrouvés. Oui, c'est le mot, une vraie hécatombe. Sur l'espèce du macareux moine, ça remet vraiment en question le taux de survie de cette espèce-là. Alors heureusement, on a beaucoup de gens qui se sont proposés quand ils ont entendu parler justement de cette problématique avec les oiseaux. Ils sillonnent les plages de Mimizan à Saint-Jean-de-Luz, enfin jusqu'à la frontière espagnole. Et c'est grâce à ça qu'on a réussi à récupérer tous les animaux. Il y a les services techniques aussi de certaines mairies qui ont récupéré les oiseaux directement sur les plages, qui nous les ont amenés. Il y a des points relais chez certains vétérinaires aussi, pour pouvoir rassembler les animaux, faire la première stabilisation, à savoir les garder au chaud. Je l'ai récupéré au Sable d'Or. D'accord. Nous, on est 4 salariés. À 4 salariés, on ne pourrait pas. Même si on faisait 24-24, on ne pourrait pas gérer les animaux en masse comme ça. Donc, ils n'auraient eu aucune chance de survie sans l'aide de tout le monde. Cette chaîne de solidarité qui s'est mise en place est absolument fantastique. Et on voit qu'il y a des gens derrière nous et qui comptent sur nous pour essayer de limiter la casse sur ces animaux. Et c'est fantastique. C'est fantastique. Ça fait chaud au corps.
tous les animaux qui arrivent, même ceux qui sont morts ou qui meurent dans les premières heures, là on a un taux de 50%. Et si on enlève ces individus-là, on est autour des 80% de réussite. Donc c'est plutôt pas trop mal. Alors, ils vont les laver plusieurs fois, puis après, ils vont les mettre dans une piscine pour voir s'ils arrivent à flotter, s'ils ont retrouvé leur étanchéité. Et les oiseaux, donc, ils vont être tout heureux parce qu'ils vont retrouver l'eau. Quand on voit dans quel état ils sont arrivés, honnêtement, ça fait vraiment plaisir, quoi. C'est l'avant-dernière étape, en fait. Et voilà, quoi. Et après, ça sera le relâcher. Quand on les voit se nettoyer, se mettre à l'envers dans l'eau, se baigner, voilà, oui, là honnêtement, pour eux, c'est vraiment le pied. Maintenant, ils retrouvent vraiment leur élément naturel et voilà, avant de retrouver vraiment l'océan. Une fois qu'ils sont de nouveau assez forts pour voler, pour pouvoir nager, ils vont les remettre en liberté. Je suis contente. Parce que tous ces beaux oiseaux qui meurent des tempêtes, moi ça me rend un peu triste. Donc savoir qu'il y a des associations qui s'occupent d'eux, oui, ça me fait plaisir, oui. L'homme ne fait pas du tout assez attention à la nature. Et il l'abîme, donc il s'abîme aussi soi-même, son espèce. Elle est très belle, notre nature, et il faudrait la garder longtemps.